D'éirigh le Martina McMahon ó Luimneach craobh na bliana seo a shroisint agus an lámh in uachtar aici ar Molly Dagg, a bhí grádaithe sa phríomháit, in cluiche a bhí aontaobhach go maith ag an deireadh. Chinntigh Ciara Mahon ó Chill Chainnigh a háit sa chraobh le bua ar Cuileann Burke. Chuir McMahon tús maith leis an gcoimhlint agus 4 phointe luach aici sular bhris Mahon an freastal agus í ar chlár na scór. D'éirigh le bean Luimnigh an farasbarr a shíneadh amach go dtí 8 bpointe sular tháinig Mahon thar n-ais agus an bhearna síos dtí 4 phointe. Ach bhí taithí níos mó ag McMahon agus é sin le feiscint go soiléir agus thug sí léi an chéad chluiche go compordach, 15-4. Thosaigh an bheirt an dara cluiche go maith, ag dul pointe ar phointe ag an tús. Agus í ag baint lán úsáide as an bhfreastal nuair a bhí sé aici, d'éirigh le McMahon an lámh in uachtar a fháil agus í 11-2 chun tosaigh, sular tháinig Mahon thar n-ais ag 12-6. Ach bhí McMahon níos láidre ag an deireadh agus thug sí léi an tarna cluiche 15-6 agus an corn tuillte aici le taispeántas maith. I gcraobh na bhfear fuair Brian Carroll ón Mhí, a bhuaigh ar a chomhimreoir club agus príomhimreoir an chluiche Gary McConnell sa leathchraobh, farasbarr luach i gcoinne Michael Gregan. Tar éis tús mall, cothrom ag Gregan ag 4 phointe an taobh. Bhí sé in uachtar ansin agus é gafa 7-4 chun tosaigh. Ach choimeád sárscil ó Brian Carroll é sa chluiche agus an bheirt ar comhscór arís ag 7 bpointe an taobh. Fuair Gregan smacht ar an gcoimhlint ansan agus d'oscail sé farasbarr 5 phointe ar fhear na Mí. Ach bhí troid iontach ag Carroll agus iad cothrom arís ag 11 an taobh. Ach bhí go leor ag Michael Gregan ag an deireadh an cluiche a thabhairt leis ar an scór 15-12. Tháinig Brian Carroll amach ag troid go maith sa tarna cluiche agus bhí gá dó an cluiche a bhuachaint chun fanacht sa chomórtas. Níor lig sé do Michael Gregan a bheith i gceannas agus bhí fear na Mí go hiomlán i gceannas. Bhuaigh sé ar deireadh 15-1. Bhí cluiche amháin eile ansan ag teastáil chun iad a scarúint óna chéile agus thosaigh Brian Carroll le farasbarr luach sa cheann sin. Bhí frustrachas ar Michael Gregan ar uairibh ach d'éirigh leis an bhearna a dhúnadh isteach go dtí 2 phointe, 6-4. Ach tháinig Carroll thar n-ais sa chluiche arís agus é gafa 10-4 chun tosaigh. Agus an chuma ar an scéal go raibh fear na Mí chun an cluiche a bhuachaint, tháinig Michael Gregan thar n-ais, 10-7. Ach sheas Brian Carroll an fód agus bhuaigh sé an cluiche 11-8 agus an-chríoch don chraobh seo.